Вітаю ви на каналі Інтервізор, З вами в студії сьогодні працює Світлана Кушнір. Говоримо зараз про, про те, що в уроді будуть зміни. Сьогодні Верховна Рада вже проголосувала за частину звільнень. Буквально вчора було подано заяву від віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанишиної, міністр якого. Декілька каденцій у голів уряду не могли зняти зі своєї посади. Міністр юстиції Денис Малюська теж пішов у відставку. Руслана Стрільця з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів Верховна Рада України теж увільнила. І Олександра Камишина з посади міністра питань стратегічних галузей і промисловості України. Звільнено. А ось заяву Дмитра Кулеби, який у нас і досі продовжує очолювати Міністерство закордонних справ, не підтримали народні обранці і відклали розвід. Окрім того, відкликання Мар'яни Безуглої теж не відбулося з посади заступника голови комітету з питань національної безпеки та розвідки звільнення Віталія Коваря з посади голови фонду держмайна. Провалилося, ну і власне пані Ірина Верещук також і залишається віцепрем'єр міністром міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Що відбувається насправді і чому раптом почалися такі тектонічні зміни, можливо, просто новий політичний сезон? Ми спитаємо у політичного аналітика Олександра Контратенка. Зараз він з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня вітаю. Пане Олександре, а що ж сталося? Раптом всі захотіли у відпустку чи просто вичерпали свій ресурс роботи. Хоча є інсайди, що ті, кого сьогодні увільнили, завтра у четвер призначать на нові посади. Ну, це так, тасують карти. Чи, можливо, згадаємо анекдот про те, що у одному цікавому місці? Вместе с Поруди, с червоними лихтарями, раптом начали пересувать постели. Лишка, лишка там. Лишка. Uh, вообще ситуация на самом деле довольно-таки интересная. По той причине, потому что я как аналитик, даже проанализировать не могу вещи. По одной простой причине. нету выступления в парламенте, отчета о проделанной работе тех или иных министров дать оценку достаточно сложно. Но если мы э, попробуем хотя бы смоделировать, а почему уж так происходит, и почему наши, казалось бы, э, топ-чиновники должны быть самостоятельными, а они как зайчики по звоночку пишут все заявления поздно вечером, это печально на самом деле. Хотя вот если по каждому из министерств пройти, там, я не знаю, например, Малюська, да. Но ну, это осколок правительства Гончарука. Действительно, его очень долго там держали. Его эффективность мне сложно дать по одной простой причине. Я не есть экспертом в, стор в сторону юриспруденции, юстиции и так далее. Возможно, он и хорошим был министром, но опять-таки от него мы не услышали ни слова. Идем дальше. По тем министерствам, которые поснимали с должностей. Еще не все, кстати, проголосовали правильно подметила. Это нельзя, конечно, так говорить, что это не ключевые министерства в стране, но в данном случае это, скажем так, на порядок ниже министерства, если мы говорили о чем-то другом. По фонду госимущества. Интересная ситуация. Предыдущий глава был у меров. Сейчас снимают я посмотрел по фонду госимущества, какие же успехи были за последние, ну, условно, три года. И, наверное, процентов 90 – это просто продажа всего, чего только можно. Не инвестиции в страну, а вот как-то мы все продаем, продаем и продаем. И, к сожалению, наши чиновники, топ-чиновники, давай так, управители нашей страны, не понимая, что мощь государства заключается в том, насколько мощна собственность государства, что есть государственная собственность. Но, видимо, как-то они по-другому мыслят, другими категориями и так далее. Очень много... Да-да-да, Святой. Да, -да, -да, свят, вы... да пан Александр, я хочу еще добавить информацию, чтобы вы прокомментовали. Адже у нас, кроме того, что звільнили сегодня декількох министров и вице-премьерку, Вакантними вже декілька місяців залишаються посади міністра, мі, міністра з питань ветеранів, е, Мінспорту, Міністерство спорту, Мінкульт і інформаційної політики, без голови, е, Міністерство розвитку територій е, і Міністерство агрополітики надзвичайно важливі. Наприклад, інфраструктуру розвитку територій і угу. агрополітики міністерства, а і не можна викреслювати і інформаційну політику, мінкульт, ну мкіп. Вони без міністрів, то можливо, якщо не можуть знайти міністра на цю посаду або кандидатуру на цю посаду, або міністерство працює і без очільника. Нам... Исполняющий обязанности. Видимо, справляется, и все хорошо. И существует определенная вертикаль власти, и если где-то эта вертикаль дает какую-то трещинку, там, собственно, быстренько все это убирается и, и ставятся свои нужные люди. Ты сегодня у нас министр хороший. Завтра ты не идешь, ну идешь в разрез с политикой партии, ну условно. И с удовольствием твой зам будет исполнять твои обязанности, а ты наверное, либо куда-то поедешь у нас далеко послом, хотя у нас, как показывает практика, большинство чиновников никакого опыта в международной деятельности не имеют, не имеют профильного образования, но они легко становятся послами в разных странах. Очень короткая лавка, как это говорится, скамейка запасных, показывает практика. И интересная вот эта вот история, связанная там на 5-6 топ-менеджеров, которые рулят страну. Вот это вот как бы ответ, почему не могут найти людей. Что? Очень... Да, смотрите, очень интересный момент, связанный с, скажи, я скажу, с министром профильным по нашим... Как это Министерство по главным галузям, как вот а, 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 стратегических, стратегичных, да, стратегических, э, стратегичных, да, да, да. стратегических галузей промысловости. И вот какие у нас стратегические отрасли, как они работают, и даже ответов не надо от этого министра, почему его убирают. Если бы условно мы ä, принимали решение убирать или не убирать и оценку дать его эффективности, то вот по стратегическим отраслям промышленности у нас паровал, вот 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 так вот прям как вниз в пике. Очевидно, что министр не справляется со своей работой, но это же не только министр. Вот сейчас поменяют, там, э, переставят опять эти кровати э, и то изменится. Уже общество смотрит на это через призму. Да кого бы там ни поставили, будет все то же самое. Я могу тебе сказать: вот когда начинается вот такая вот турбулентность политическая, вот именно перестановки, тра-та-та-та-та, первое, кто профит получает, это оппозиция. Они сейчас уйдут вообще в глухую оппозицию. Европейская солидарность к себе там еще подтянет определенное количество депутатов. И они уйдут в глухую оппозицию. Если бы не война, я бы мог констатировать факт, скоро выборы. Но у нас война, она никуда не делась. И э, из всех вот этих перечисленных, э, не хочу сказать, персонажей э, личностей, единственное, что меня насторожило, это убирать действительно хорошего министра э, МЗС. Кулеба либо, либо его попросили конкретно, но ну, учитывая то, что список действительно, как они писали вот эти свои э, заявления, и он точно так же написал. Меня это расстраивает, потому что Кулеба действительно один из немногих. То в моем мире, несмотря на то, что я много чего не знаю на самом деле, но пытаюсь хотя бы разобраться, в моем мире это действительно профессионал. И он многого добился на международной арене для нашей победы. Просто если мы, например, Свет, на одну чашу весов поставим профильного министра, который действительно себя представляет что-то, а на другую сторону поставим девочку, которая топит против наших военных постоянно, и за которую не находятся голоса, не хотят ее убрать с, как это там, в комитете по обороне. Смотришь на это все и диву даешься. Как же ж так? То есть получается, у нас безуглая нужный кадр, а главный министр закордонных справ Кулеба Ні, ефективний, какой-то маразм, <свят> <Получается>. <свят> теж погоджуюся із таким визначенням, і з таким аналізом ситуації. Напередодні новира я сказав, що посереду ми будемо звільняти, по четвергам призначати. Ну, я так розумію, що на неділю похорони свадьби як в тому цьому да похорони весілля вирішили сумістити. Не дай Боже, звичайно, хочемо дуже, щоб до нас приходили на міністерські посади професійні люди, які пройшли певну школу життя і відбулися в галузі. Нагадаю, що із всього переліку міністрів, які хотіли піти у відставку, або яких сьогодні Верховна Рада вже увільнила лише. Голова закордонного відомства від, відноситься до сфери віддання і м, кандидатуру подає до Верховної Ради на призначення президенту України. Всі інші це ставленики, які проходили, мабуть, співбесіди з профільними комітетами Верховної Ради, але якраз звіту ні по комітетам, ні перед. Всією сесійною залою в парламенті ми сьогодні, як громадяни України, від міністрів, яких увіли, не почули. Можливо, завтра почуємо програмні заяви нових очільників в кабінеті міністрів Дениса Шмигаля. З нами на зв'язку був політичний аналітик Олександр Кондратенко. Ми щиро вдячні, що ви змогли знайти час і прокоментувати тему змін в уряді в вересні 2024 року. Сподіваємося, що наша перемога. Буде вже скоро, і ми тоді зможемо відновити повністю політичний процес і політичні баталії, і політичні вибори, демократичні вибори в Україні відбудуться. В студію працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі Інтервізор. Побачимось.